tong sekot pen rangki amai pen ini rangki akhiru pen ini tim kewang mangkok alam ki tanam dia perang si rangki abitung pen kewang akote temopan lapen karbiang long lapen long dia pan cing hona brap karbiang kai lapen no so kai kadu lapan kami perang si itu karong kilo karong ini tum rangki hengu pen kewang mangkok ati bagela lo patumi busik di bhai ikora nerkep arni social media pen ceglok peda babang ke views portal atum pen ceglok di tum ke thek polong ate ke karbiang long tim karbiang long pugisipu ke Japon CM athengno EPSLC Arab Charia Song Amen and Pen Numboring ko rapor nili constituency committee angkang alu kedo Matthew Tokbi lapen Ronjit Terang orang itu bahini EPSLC Amen Pen Dr. Tuliram Ronghang CM Akai Athengno alang litum parti pen COC kecepa ok dunlopo kecepak lang lama-lama putak itu babang solama along bang itu ningkang samse aputak sini tum ini labang so acatai pun sedang ini tum karena kalam ipak lang ipang sini tum banglok kedamtang dilip konstitusi komite along bangke alang ligi si pu bangke ajir dingklui pensi Tun bang akam klaim dun ate ke general secretary ar pulang lagi klaim dun ajir dingkui pen ke klaim dun pu sialang lagi ciparo kadun lo asi dari tum dilip constituency committee long pen itum ke klaim rabom party president ake hai sar Suresh Rajas Tiso alang li nang ke Japon pen pinian ni tum ke thek polong ke alang li phan hala bang so ke party leadership the crisis aporohut abang sopor galang lipan RD pondo tahai lumenilo sita me alang lipan sekleon thompi la persona por alang li claim dun pen alang li mena saya kam andeng si claim dun thekti pen job alang li labang so RP bes tambe alang sunu tugo apela pi alang li claim tek de pen job alang li pi anu kapek bana senailo lapen serai tu pen sita me ke claim dun ki thir thip parti apan ke pantang kam hai hui alang dipen sistem klaim kontekter lo lapen ja kontekter lo lapen bantu si ini ani ana bangke dile constituency committee long ke EPSLC bitung tumba bangke labang suar pu alang lagi si paru kai ar pu bangke klaim bang abidet si nona pia bangke nili mitang mo si klaim lo alang li tisu sawa kai kan sedili phala bang suar pu de pek lo sedami kedam tangan na force sedami dilitum alang li klaim kedam dilitum thangat sedami alang li forkimun dilitum phegulong li lapen alang li ke klaim pon akam rat pen oda di mai meeting ke dodam lapen rada sai moan ke klaim amopon ang thuna mo khali dilitum phegulong li nasi dak no number ke dilitum ke tum long pen bangke alang li ke hala bang swari pen wasi alang li ke dito belong pan bangke dam julo lapen dito belong bangke amen aman tanor puan ani anta daga bangke abidet sayang lapen kedam tang nile barat lapen karbiang lo barat setame la baga mangunan nilo dar ni tum nile balong setame alang lipan ke kedam tang hai MLA election hot MSC election hora prang ba setame alang like BJP long si paok dun elu lasi nile tum da manghu tuhak lo patungi apor nilitum pen pedaba poran nilitum ke thegam long bangke karbiang long tim karbiang long kacari pon guys tuliram rong guys CM apam sitame kapa manghua sai si klaim rong lo usin nilitum matha dam lo ateke dak dilip constituency along MSC pobitro rong pia bang la pusona sang dengan ta klaim pon det lo Ateke people ma pulutan te alang li kapacho bayi abidi ke tek theong bangke alang li hanke ke damtang alang li mithang longsi labangso
Matthew Tokbi la pen Ronjit Terang patuma phan ke alang li BJP long ke pachepa okpon tang bang fu phan si puthot Karbiang long ASEAN tuliram rong hang atheng no ponsi BJP amunit APSLC long ke klema bang pusi pa chikrong si APSLC tum si pu BJP long nang pachepa okdun pu ke la ke pachu bai thek tik alam lagi lasi Karbiang long orat nang tu gadong wis tamila bang matha nang ne la manghunang ne ate ke non la pusona sa ang dengan setami BJP tum klempon nang cheng tang lo lasi alang litum ke damtang BJP amunit le thop si ako APSLC ke pachi krong dam si BJP BJP long nang ke mars dun nang ke pa ok dun lo pu ke paklang ba ke la ke chu bai pik la pen la ke hitam ke pachu bayam thek lo pusi ni tum dam matha dam lo lasi alang li inu re MSC bang pubitro rong pia khai bang setame amithang jongjong panali Upon tong alang li ke mathadam lo ne lapen alang li tong tangka maha sedami ke pahang dam la puson asai langlu tong ke paklen turong lo de pigon de lapon ang deng tame pini adian ke li tum teklong prong lo rat tu asi dak nilitum nilip constituency committee APSLC abitung pena bangke labangso apatumi apor alang litum labangso party pen KCOC BJP asong long si paok dulu palam thial alam klara bangke lah hello je alang litum ke kedam tang apor hut sitame nilitum dak nili balong ke alang litum ke claim ke dam lapen alang litum dak nili bafan a contribution thang dan litum thek bolong le lapen party asai ke claim along a nilitum thangnat sitame alang litum bela furki mo bang nilitum cek si thek bolong le lapen along tin mai meeting long punon pini alang li udah meeting a mai meeting kedam rap si nilitum pen rap nilitum mohor ke cedep pon puta nilitum pen si thek bolong li alang li hala Central Committee asongja pot tum pen hidu bahini mohor ke chene ba pot pen ajok se alang li ali ke chen dam choji pulo tangte munon eprang ke bang jelo bangke alang li phan nilitum sodak pen la bangke nilitum uthiblo non eprang ke bang je bangke la pusona sai lang no bangke ke deng pot pe de je phansin nilitum pini la bangso perang dia setai pen no sami nilitum product pen la phan sami pachini dulu Pini media abitum dumhan chupapon pen nang litum nang humri pot sami nang litum han sami akeru people piglo litum nang litum han pini apor people se hang nang kok ma bote itum karbi sulang duarat east west APSLC phan koira pet akote inje tum nang hudet na mate chininam dedet pen mahumprong na pu to derna pupen mathadam si pini nang litum han tong sikot la bangso fresh alam jani tum radat hindu long wan lo nasi patumi social media long lapen news long kepanda kon APSLC amen pen alam itum CM along dam pen siari cherung dam pu media atum pen pangdak konsi labang so alam abutak si nili pini nalitum along alam paklang poni nili nili constituency committee long nili vice president of Pusi Klembong nili men Bernard Bay nili iratum han labang so alam jai pikosi wanangkok mabute nili lah vice president Kemlo bupen Matthew Tokbi pangge nili sini ipon mabute nili labang so pu en pompen ke ini ani may meeting kado kawe nitung ke claim ke dam along anta nili alang li phan thek ponlong lela la si mang hunda meme alang li APSLC long asongja pu ke chikrong ke lakke radatum manghunang ne apen radatum nalitum ke chini dam kini dam de du ustami labang ke nalitum kroi ponang ne apen nitum nilip arat ke lakke kroi pon thek lasi Matthew Tokbi lapen ke Ronjit Terang amen da ininga wese lo nitum long ke cerap nang citudun abden masih nitum mamunit ke lidet amasi amen da yo tokpona ko an nitum cinine nonitum long lapudo panjan PS long a president ngolang li pen sami lamthe arju ponong po lapen nitum long nilip sisi long ali pen sami penang ali pen ke kleng bedam alaman tam yalang li pen same than pot to la sinilihin pen
Kitan bon ni karbi sulang dorat pan EPHLC claim rapet asong japo song japi atung han pini nilitum da nilip hoi pen nilitum lam the paklang kete mahung prong na pen matharam si nilitum pini labang so achatai belong pen same kado we pan same ke pachini kladak pen pachini pan sini tum labang so ang deng en ponang kok lo lapen ke alangli presiden panjan presiden pen same kamu pen same than lo ronjit terang pu alangli ningkan potrok hemas dode ha Hyderabad long security akan lo hi choklen nun pu lasi ladake CM apanda pamang hulo MEC ini bidigang lim non election apa bidigang lim pentong alang ke matha lo ne ipon le chini pon pedelo labang ke mahu prong lo lasi lahai alamang ke mo alangli ke hadadak apias tai sibelo posi presiden mesila lamthi bangke kado wi bangke kladak pe sini ko episode si bitung hoi pen ada hip-hop pen juga foto juga kopi tentang pro pilo first kami ini tunda kardi yang ngorat na pen di barat atau mapan atau kami asong japo na pen asong japi asong pen halat setame nilihin pen adon pilo na pen nili rong lagi nili panjang apias pen lo lagi patut dapat news long ke tek damlong nili tum panjang apias pen alang li sisi long claim barin pupen amen en pen hai doktor tudiram lo hang along ari cirung nam lo la se la solam putak sini li asap so alam clark mate ketandam ji pasi ni dang lo ajab la se Matthews to bi na puke alang litum nilitum banjang ps right wing along banke nilitum along banke ar pu kali members anta avi lapen ala ronjit terang pu bang pu alang li kecani pon ajar pu bang pu sitame alang li Hyderabad security do nikan phone nikan prog ni alang li chongda dam dokolo lasi non ekidin ge bang ek der hopta si alang li bang chola lasi alang li bang ke alang li tuliram han mate ubitro alang li tum han tuliram han ke papang hundam ji pan si alang li tum complaint si alang tum bar peser si men intensi alang li DGP long cepat order lo lalu lapen nilitum ada panjang peser si abitung hoi pen abangke alang litum pen ke hangnak are relationship abi pelang kecerap duna abi pen my meeting setame nilitum dam rapet lem rapet pu nilitum cethek long le aposi laken nilitum ke kladak pen nilitum panjang apias long bangke peser si abitung ke na cepat order de lapen peser si menit ka leak pusi kladak pen nilihin pen bangke panjang ni peser si abitung hoi pen bangke dilibarat lapen karbi mongarat solando peser si bang rapet akorte injil dum hans tame nilihin pen bangke kladak pen langsi nili lamthi hampen pajit ko Element Darwin Teron, lapen nili PHLC nili Youth Wings, General Secretary lo, kasi itu dah handle tu media long tek long lo, Matthew Togby, alang li PHLC nili General Secretary tu amen pen alang li CM along, abi kecirung dam, lake mahung mi alang. Athe BJP alang li BJP theklor si BJP along chipa ok dun po bangke lo bangke sar palam thieson si atu pen a ok karnu son lo si pobitrong pi alang li CM along ali ke chuan dam ji phansi la so kam ke claim kusini tum jongdang athe CM alang li phan pamang huji phansi alang litung kiklem PHLC nilit along youth wing lapen kado kawi sami do thiblang alang li ke BJP binong lapen alang li BJP long jepa ogdun pekeni tum thangta akisung namabe lasi karbiang long arat PHLC do anatum lapen PHLC atum ke kroatum asami nai tum manghunang ne ini tu ada PHLC nili balong bangke du thiblang claim thiblang lapen non itu ke bang jilangan selama ini tu kam claim bom la lapen itu kam claim bom lo
asi kado kabe media laso platform ben nilitum nang kado kabe phanta